porque es la última moda. Hay que comprar un tractor, ya lo decía mi madre. Es la forma más barata de tener un descapotable. Tengo un tractor amarillo, que es lo que se lleva ahora. Tengo un tractor amarillo, porque es la última moda. Hay que comprar un tractor, ya lo decía mi madre. Y es la forma más barata de tener un descapotable. Y de buena familia, tú prefieres un chico de carrera que tenga un acto extranjero, buena paga y un chalet en las afueras. Pero yo como vivo en el campo, solo puedo vacilar con mi tractor. Una pincha aire acondicionado y un tiempo de juventud. Tengo un tractor amarillo, que es lo que se lleva ahora. Tengo un tractor amarillo, porque es la última moda. Hay que comprar un tractor, ya lo decía. Y es la forma más barata de tener un descapotable. Tengo un tractor amarillo, es lo que se lleva ahora. Tengo un tractor amarillo, porque es la última moda. Hay que comprar un tractor, ya lo decía mi padre. Y es la forma más barata de tener un descapotable.